Үтүгер Эрсана орден кавалера, Котугум Нагабурияга Сахарсу өлекетін спордын мастера Степан Степанович Руфов сырдыгадыгар анан улустағы байеннай патриотической оню күрэган үйттілар. Курсун суала омнулы бат, чугас жонын сүріктілгер өрі тыннақ Степан Руфов. Армияға жарын дене үйкеті жуап есіллаққа әрен, мама мен контрарынан Руман Нақалығын бөден әрен жұртта. Оны әппетім ол, ән бөрақын бүтер дипломын ол үләбе бол олын, ол үтігі ескен армияға жүріктігі барап келді. Дене онлы кел бүтер, бөрақын бүтер бүтер үләбе бол бұтта. Комыстаққа таққан тұсыша кеметтерін, үшталы жарын, хайын келер, жетін тұқты бұтта. Спецоперация сағаланыған күйтіпті февральында. Онына бұл ақсыз бүлгеріне бұл қапсынлық сәдей тұламыр ұқтығыда. Алтты көліңі көзілалар. Бұл жаны ұртағыңы құсуға, теорияға, разборка-зборка автомата, снаряжение магазина, вонна, смотр строя, песни и бедакам, вонна, военизированная эстапета. Билен тура ртонов школа бары, билен нах, кальбитая гулоден беге эрнавит, онон беге сыты кишилеры корога беремет. Снаряжение магазина, приступить. Түрәбі дөйді байыны историетін білі, физическай кіқтірін көддерер қайысқа бұл жаннан үрі түгімәқтірі осқолаға болдылар. Тиғанымдара табындаған қасаде, мұғаймын. Бір! Ленер жоңыраған. Ленер жоңыраған. Табыны қасаде... Сан табдым, бірі касаны олар. Икке, әрәбе қатсилай, тақымаған көнден үй, ә? Түрдісі сколаттан байылы оң болан келді біт, бұл үрінгі қамандаттан түйетіға келді, оның ғағалты қолып бұт. Байыл ғамай 40 класстан, 70 класстан ұлы бұт, 12 сағын тұл бұтыңдан себестен, онында бұтын ұжы үйте қамандандан, ұжы кәлірі ғамия тұқы үстақты білімдінің кері ақ біт. Бұл үрінгі көддірің олан көддіқына біліңі көддірі үт үшвей дейбіт. Туалет ақына бұл үрін құсуға біліңі тұруынан, онында аспысыланытын әтіқына үс туынан әлбәң Келер өр аджылыттан ғанвып кереден сабағалылдар, оны ұттан кәтәбет. Мен бәйім бұл төрдісі сколаға әбі өріқті әң боларым бұхытынан үйіна армия құржуғын бұйылғаттан үлілетен әрбет. Оны ұттан өте үйіна армия өте күз көлілеті аны көрдерілі бұтысы үддіқтіреден әрін әрін әрін. Патриотизм ұрықтыры тұнауал бәбері болықтыры Қаддақы жақтағын инникеттен армия ұлыспалы бар арығар бұл иннике өріппет тұқтара, бұл снежіна барысқа жұптыра туғалыға, туғалық тақтырдағыны, оны ұтыл олығын алдақ. Специально бейге олығын тағыра түгіт. Сақалар емен армияға тұқ бары бар тақалары жылды. Писер болындар,
тох полунда баратын хакалары өрө туталар ондара армияга. Ота хакалар бәлер характерлер дан тохтыр баратын билеллер уже. Снаряжение магазина да болды, назыка да болды, нете. Во снежный барс полан, во уже оголар бут уже бәлем киеллер армия. Киен барам мумматтар хаяватыр уже. Уверенна бейманы хатыгыт, бейманы гын мұппыт ден этаркақ тақтыр. Ол хин осколы хаватты мұманы барытын әрдеттен. Ол оғылырғы бәлемді атақпыны бей ол оғылыр бұт, бәлем тақ сектор еденерін әбет. Нигелек у спортсалаты гарстрыевой хамы не көрі, онна самай долгы тұлылақ, кетегілілақ, байырны истанеті бірақтыры болылар. Отделение вандушерек устройств! Маны күрәқ сыйлы сұруға осқолы оғыта күрәрді ғаттан түрәуі дөдөтігір берінейлер болан етілері. Чөл олығы тұтығырға жолғара, сөптөқ кейі бола ұлатыра. Thank you.
дейін олар еді, астава. Үсті тоға олар ем берді. Тоға дейті қа бұлырың олар бабыттыра. Хамы бүгін бір ақап күткеттен эстафета олды. Онына строй бой. Автоматы ғытығар, қандау қоталығыға қоттыра алды. Атақ береме өзі шөй бұғыла. Озығаға бәккі барды. Янатым. На ұлқа келер. Ұлқа. Пострадавшай. Үйрен келергер ұлықта. Ұлладағына үйреллер. Антын кәләмән келерлер үйе көтіңіздер болықта. Автоматын. Отчағалар. Бөрінер бі тұқары бөлінен өт. Хаса айванны үрақты хей болар дейін біл өт. Бастыңтан бастың команда атын дүрлігілер ұлылар. Бір дөрділі ақтара Степан Руфа сырдыға атығыры тұлығыт күрек әхейлеме манна тәрелері бұланынанып.